ntawm tus neeg ntawm no zoo nkauj tiag tiag na. Tus phooj ywg, hnub no ces peb tuaj ua si os, ib co peb cov txiv tuaj ua si na. Lawv tsoom nquab no mas quaj zoo tiag tiag na. Quaj tau zoo nkauj tshaj na yom. Quaj nco nco. Koj txiv, hnub no koj tuaj tsi? Tus no quaj zoo tiag na. Tuaj txiav plaub hau los koj txiv? Tuaj txiav plaub hau no, saib plaub hau tseem luv luv tsis tau zoo txiav. Coj tus thaub tuaj txiav plaub hau na cov phooj ywg. Ha, peb seb cas mas ua cas ua. Lawv, peb tuaj yuav ntaub no na, yuav tau ib qho ntaub meem tshau me no xwb na, thiab ib tug ntiag tsho xwb os. Tsis muaj nyiaj yuav ces yuav tsis laib ntau li na. Ntaub ces muaj ntau tab sis tsis muaj dab tsi yuav na. Sawv kub ntawm no ntshai ntshai los tsis muaj nyiaj yuav cov me phooj ywg. Tuaj txog ntawm kiab no ces yam twg los xav yuav tag nrho na. Tsis muaj nyiaj ces saib saib ces rov qab mus tsev xwb na. Yuav tau ib qho me no xwb. Peb cov thaub ces tseem txiav plaub hau puv nrad na. Ntxawm peb tuaj ncig kiab yuav ntaub yuav ntiag tsho tej xwb na. Yuav txiav qaum noj nkawd. Nkawd yuav txiav qaum noj. Yuav khau yuav mas khau pab zoo kiag tiag sav. Peb saib khau na. Saib khau, ntxawm saib nkawm khau rau ntxawm thiab na. Tab nkawm koj txoj hlua ci ci yom. Nkawd yog li xaiv mas tej zaum muaj kab ntau ntau li koj. Tau tes xaiv ib nkawm mas. Tsis muaj ib txhais hiab hlo li. Mas xauj tej zaum muaj tab ntau ntau ib yam yus xauj tsis pom. Ub yom, cas txoj hlua me them them li. Cov pem kiab mas hnub txoj hlua no loj ntsis lub yam qhov no tab sis mas. Yog li los. Nyiam ces lam yuav mas ntxawm, tsis khaj thiab las. Tsis tuag siab them. Tsis tuag siab tes yuav tej nkawm kom ib nyuag zoo zog rov qab xaiv. Qhov no muaj kom muaj hlua, cov hlua me khiab no ne, tab sis mas Nkawm koj mas ntxim tsis tshua khaj them no ntxawm na, tsis tshua nyiam ua tsag na. Rov qab muab cia rov qab xaiv dua ib nkawm na yom. Mus xaiv nrad li na. Peb xauj lub nram hav no na. Xauj seb puas muaj tej nkawm ntxim siab os. Khau mas ntau tiag tiag na, cov phooj ywg. Tuaj txog ces tsis pom qab yuav nkawm twg li na. Tus cas xwb, niam ntxawm nkawd koj twb zoo ne. Ha. No phob kiab nkawd na. Tias phob kiab nkawd koj hnyav khaj los. Nim no phob kiab nkawd nrog xov li, nkawd no hnyav li os. Hnyav twb tiag nkawd koj na. Tab sis cov koj nws kuj khaj nws tus thiab las yom. Tab sis kim tshaj plaws thiab cov kho no tiag no. Tiag ntau pua xwb na. Tsis muab nkawd ntxim siab hlo los. Tej av no kuj yog khau kiag xwb na, khau ntau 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 kawg nkaus na. Tuaj txog ces nkawd zoo li nkawd xwb ces tsis pom qab yuav nkawd twg li os cov phooj ywg. Ntawm koj ne. Txhais no li cas no? Koj tsis khoom kiag thiab los? No ne. 105 los. Ho laj niam koj nkawm ne li cas no? Ces nkawd koj phim koj ces yuav nkawd koj. Nkawd koj mas phim koj ntag. Leej, rau yog leej ces yeej leej xwb. Tab sis khau tes nyob ntawm lawv thiaj zoo xwb, koj yuav kiag tau ces yus rau ces cuag tsis zoo kiag. Txhob zoo kom ntxim siab mam yuav. Tsis tau los. Tej zaum tuaj puag sab tod ka. Los qhov ko los. Yog cov niag khau no ces yeej yog rau ib ob hnub xwb sab. Phim koj txaus tag na, nkawd koj na. Nyiam ces yuav nkawd koj mas. Khau ces nyaj thaub kuj yog kheev koj yuav xwb cas. Ces niam ntxawm yuav nkawm no na, ntxawm yuav nkawm no na. Peb yuav tau khau, peb mus na. Yog lawv txiav plaub hau puas tau tag ne yom? Tej zaum yuav luag tag, lawv txiav sai xwb kuv yom. Xyov peb los haus dej no cov phooj ywg, no ces peb los haus kua kab tsij no na. Ib pliag seb lawv tau seb puas ntxim qab na. Peb haus dej os lawm. Peb haus dej na, sov sov ces peb tuaj haus dej na. Ib leeg ib tais, ib leeg ib tais na. Laj taum yaj koj lawv los yog ib pliag yaj na? Ib pliag xwb los? Mas taum mas ho na, taum no twb yog kuv tais na. Yuav tau li tiag los yom? Koj txiv puas qab na? Ua txiv, ua so puas qab? Los peb haus dej os, qab tiag tiag na. Ntses coob kawg, ntses tawm tuaj ua si na. Tus ziab tshav ntuj no. Peb koj de no peb tsis cov vam ntses.